Merhabalar arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bir şişe maden suyuyla mayasız, yumuşacık, pamuk gibi kolay kolay bayatlamayan poğaça tarifi yapıyoruz. Tarifimizin hemen buyurun yapım aşamasına geçelim. İlk önce yoğurma kaseme 1 su bardağı oda ısısında bekletmiş olduğum yoğurt var. Kesinlikle direkt buzdolabından alıp yoğurdu eklemeyelim. Sulu tarafından ekledim yoğurdu. Buzdolabından çıkan malzemeleri de en az 30-40 dakika oda ısısında bekletmeye özen gösterelim. Yarım çay bardağı süt ekliyorum. Süt eklemek zorunda değilsiniz. Ben birazcık fazla poğaça yapacağım için yarım çay bardağı da süt ekledim. 2 adet yumurta, bir tane sarısı üzeri için ayırdım. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü 200 milimlik klasik su bardağı. 1,5 tatlı kaşığı tuz kullanıyorum. Dolu dolu eklemedim. Sizler tuz miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Malzemeleri güzelce çırpma teliyle karıştırıyorum. Bir şişe maden suyunu ekliyorum. Maden suyunu da buzdolabından direkt çıkartıp eklemiyorum. En az odasında 30-40 dakika dinlendiriyorum. 2 paket kabartma tozumu ekleyip karıştırıp unumun bir kısmını ekliyorum ve güzelce ilk önce karışmasını sağlıyorum malzemelerle. Unu bir anda eklemeyelim. Her zaman yavaş yavaş ekleyelim. Mayalı ve mayasız hamurlarda da yine aynı şekilde. Toplamda 8 su bardağı dolu dolu un kullandım. Sizlerin tabii ki un markanıza malzemelere göre değişiklik gösterebilir. Hamurumuz bu kıvam alana kadar un eklemesi yapmaya özen gösterin. Gördüğünüz gibi çok katı bir hamur değil. Yumuşaklığı bu kıvamda olması yeterli. Poğaçaya eklemiş olduğum sıvı yağ bardağın dibinde biriken yağı da poğaçaya ekliyorum ve sonrasında güzelce toparlanmasını sağlıyorum hamurun. Hamuru bu kıvamını sizlere dikkatli şekilde göstermeye özen gösteriyorum ki çok fazla un ekleyerek sert bir hamur yapmamanız için. Mayasız da olsa sert bir hamur yaptığınızda poğaçalarınız sert olur. Bakın çok rahatlıkla uzayan bir hamur oldu. Hiç dinlendirmeden direkt tezgahıma alıyorum. Şöyle birazcık havalandırıyorum tezgahımda ve sizlere tekrardan da kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi lastik gibi çok güzel esnek uzayan bir hamur oldu. Kesme aparatımla parçalara bölüyorum. Hamuru 18 beze olarak güzelce yuvarladım ve ufak çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. İçine dilimlemiş olduğum kaşar peynirini ekliyorum. Sizler dilediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. İçine kaşar peynirini ekledikten sonra uç kısımlarını güzelce birleştirip kapatmayı ihmal etmeyin. Aksi halde içinden kaşar peynirleri akar. Dilerseniz az önce yapmış olduğum gibi şekilde de yapabilirsiniz veya kaşarı ekledikten sonra ilk önce bir kez katlayıp güzelce katladığınız yeri kapatarak ve sonrasında ikinci katlama işlemi yaparak bir yöntemle de yapabilirsiniz. Bu yöntemle daha sağlam oluyor. Kaşar peyniri de akmamış oluyor. Şeklini verdikten sonra tepsiye yerleştiriyorum poğaça hamurlarını. Üzeri için 1 adet yumurta sarının içine 2-3 damla pekmez damlattım. 1 tatlı kaşığı da zeytinyağı ekledim. Zeytinyağı yoksa sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Yumurta sarısıyla güzelce pekmezin ve zeytinyağın karışımını sağlıyorum. Pekmezi yumurtanın sarının içine de daha güzel kızarıp parlak görünmesi için ekliyorum. Çok da fazla pekmez eklememeye özen gösterin. Aksi halde poğaçalarınızın üzerinde yanık gibi görüntü oluşur. O sebeple orantılı şekilde 2-3 damla yeterli oluyor 1 adet yumurta sarının içine. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine beyaz susam gezdireceğim. Sizler çörek otu veya sade olarak da yapabilirsiniz. Tepsiyi hiç dinlendirmeden öncesinde ısıtılmış 180 derece alt üst fanlı yerde orta rafta pişirmeye fırınıma koyuyorum. Toplamda benim fırınımda yaklaşık 35 dakika kadar zamanda poğaçalar pişti. Tabii ki sizlerin fırınıza göre bu süre değişiklik gösterebilir. Tabii ki benim fırınım alt üst fanlı ayarda güzel pişirme yaptığı için bu ayarda pişirme yapıyorum. Sizlerin fırını hangi ayarda güzel pişirme yapıyorsa lütfen o ayarda pişirmeye özen gösterin. Fırından çıkınca dilerseniz üzerine temiz bez örterek biraz dinlendirebilirsiniz ilk sıcaklığı çıkana kadar. Bu sayede daha yumuşacık poğaçalar elde etmiş olursunuz. Fırından çıkınca sizlere ilk sıcaklığıyla hemen yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Benim poğaça tepside bayağı bir dinlendi. Hatta sıcaklığı da çıktı. Hemen sizlere yumuşaklığını ve dokusunu da göstermek istiyorum. Tabii ilk sıcaklığı çıktığı için içindeki kaşar da gördüğünüz gibi uzamadı. Sizler ilk sıcaklığıyla tüketeceksiniz. Çok güzel kaşar peyniri de içinde uzuyor.
Daha önce yine bu tarifi kanalımda paylaşmıştım. Deneyen herkes çok beğendi. Ertesi günde yumuşacık kalıyor. Çocuklarınızın beslenmesine, misafirlerinize, hafta sonu kahvaltınıza hemen yapabilirsiniz. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.